بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Махкахой, вай таханлера къамел хир ду тукхам бохучу дашах. Оцу дашах вай хаттарш деш дукха хан ю, масех шо а ду. ХӀинца а хоьттуш бу, аса дош деллера хьастагӀа. Тайпанех дика дуьйцуш хенахь, тӀаьхьо Дала мукъалахь, Делан пурбанца, мархин бутт дӀабаьлча, иштта хьовсур ду вай, хӀокхунах къамел дан аьлла. Уггар хьалха дӀаала, со реза вац оцу дашанна, оцу дашана дуьхьал ву со, и дош, и кхетам болуш хӀума вайна юкъахь лелла ца хилар. Вай лулахь болчу суьйлийн кегий къаьмнийн, царна юкъахь лелаш ду иза, юьртах, цӀийнан нахах олу цара тукхам, гергарчех. Вайна цунах бинарг гӀурт бу. И хьахор бу вай, гӀурт муха бу тӀехь. Церан цхьа кӀеззиг нахах олуш ду иза. ТӀаккха вай дайшкахь хьалха дуьйна а, цхьа оттабаккхам хилчи, юкъахь къовсам болуш хӀума хилчи, меттиг еачи, оза безам бийр бац олий, оцу лулахойх эла валош хилла, цара гӀолиниг ву и олий. ТӀаккха иштта къедийна кхоччуш долу са хӀума кхочуьйтур ду хьуна, олий, цхьацца махлой валош хилла иза. Иштта нехан болх бен олийла ма дац и. ТӀаккха оцу нах дуьйна шайн эле хилла шуна тӀехь бохуш дуьйна, цхьа эхь-ийман доцу хӀумаш ю царах и хабарш юьйцуш. Эле шайн ца хилла нохча шайна тӀехь, хенниг муххале а ца хилла. ТӀаккха карахь цхьа а тӀирг яхка бакъо йоцуш шена тӀедиллинарг къасто бен валош ву и эла. Юха дукхахьолахь водуш хилла, цхьана нохчичо чов войту, цунна хьарамло гучу ма еллина води дуьйна, дӀавоьдуш хилла, тӀаьхьа боьлхий хьавалош хилла, иштта лаьттина меттиг и кхин ду. Амма оцу хьавалийначу элана цуьнан кхетамехьа, иштта оцу тукхамера олий, цуьнан кхетамехь далош хилла вай дайша и дош. Вай къоман мехкан кӀоштанаш дакъош ду областаш: Аьккха, Нохчмохк, ЧӀеберла, Шара, ЧӀаьнта, Шуьйта, Аршта, Маьлхийста, Хиллияр бохуш ламанца нохчийн къоман кхерчаш, баххаш лардеш, иштта дуьйна кӀошташ ю уьш. ТӀаккха иштта и кхето, царна юкъахь иштта и далош хилла боху вай дайшкахь и дош, тӀевалийна, болх байта валийна эла кхето. Амма вайна юкъахь ваьш тукхам бохуш цкъа а лелла дац. Вайна юкъахь лелларг шахьар, цӀена нохчийн дош ду иза, автономи боху маьӀнехь. Ша Ӏар бохург ду иза. Цхьа гӀала хуьлу иза, цхьа кӀошт хуьлу иза. Ша шена тоаме йолуш йолу шахьар, гӀала ю иза. Я цхьа туш ду иза. Ша Ӏар долуш, шен хьал долуш, Ӏарца. Ша шена тоаме йолуш, ялта даккха, кхидерг дан, кхидерг дан эрх вай, доцца аьлча. Иза и дош дӀа а эцна, кхидерш санна дукха дешнаш ду вай къаьмнаш, кхечу къаьмнаш лелош, и дешнаш церан ду моттуьйтуш вайна тахана. Вай матто бен бух бохуш долуш дукха дешнаш ду. Хан олуш дерг цхьаьна, цхьаьна. Цхьана хан хӀоттош волу хьалхавоккхуш волу баьчча ву иза. Иза кхечара дӀаэцна дукха ду вайгахь лелош. Эзар шерашкахь, шира заманашкахьа вай дайша цаьрга кхийдина а, царна довзийтина а баххаш тӀера дешнаш ду уьш. ТӀаккха тукхам бохучо вайна хӀун дина аьлчи, хьан хьай доцуш, хьуна нуьцкъах тӀедиллинарг цкъа а хуьлуш дац, беркате а, я бухарчуьнца дохуш. И бухарниг дохош бен, и хьуна нуьцкъах тӀедуьллуш дерг а чудала дойла а яц. И тукхам боху дош санна. Коммунисташ бахьа а баьхьна даьхьна вай цӀера дахале чудалийна ду вайна иза Мамакаев. Цхьана вай яздархочун цӀарах, цуьнан куьйгахула яздайтина. И тукхамаш аьлла. Цунах гӀурт муха бина? Нохчийн къомах ах сов дӀакхоьссичи, 6 дакъа 10 дакъа дича, уггар лахара 60% эр ду-кх вай, дӀа а даьхьна нохчийн къам а, дӀа а даьхьна цхьана тукхам чу доьллина нохчмахкахой аьлла. Цунах нохчмохк хӀунда аьлла? И мохк шаьш маьрша баьккхича, и шайн цӀарах хилар нохчийн куй, нохчийн гӀапакх, нохчийн тапча олий, цӀе туьллу-кх вай, нохчийн духар олий. Иштта и долахь хилар хоуьйтуш тиллина цӀе ю цунна иза. И мохк вай хилар. ХӀинца вай талламхоша дуьйцу, историкаш болчара. И меттиг дон 500 шо, 600 шо хьалха бахана бохуш. Ас тӀе ца лоцу иза. ХӀунда аьлча, хьуна хьайначул дика хуур дац, хьо мила ву, хьо маца веана кхечунна. ХӀинца вай Венахь болчу баккхийчара, цига Венахь болчу нахана массарна хууш олуш ду иза, 1030 шо, 40 шо олура 20 шо хьалха. Вай кхуза сехьа девлла. Нашхара, тӀехьа лаьмнашкахула чу диссина. Муха девлла, муха диссина аьлча, Нашхахь кхаж тесна, кхаж баьлла, беношна цига хьалха дӀабахара. Иштта оцу доккха дукъ ду цигахь массара юкъара лоруш. Оцу дукъ царна чу биссина, цигахь дуьххьал цигара дина охьаболлуш бу и мохк, вай цигахь долу тайпанаш. Уьш юьхьалле меттиг догӀун хьайоккхуш цӀанъеш охьахевшина, уьш цул тӀаьхьа тӀедогӀуш долу тайпанаш. Нашхахь корта лаьттина вай. Эцу тӀехь догӀуна цхьана заманчохь. Цул заман, цул хьалха кхечу мехкашкахь лаьттина бу и корта Нашхахь санна. ТӀаккха шен аьттоне, тароне хьаьжжина хӀоттош хилла вай мехкан кхел, коьрта меттиг, паччахье олий охьаховшош меттиг. Урхалла, къоман махка. Иштта догӀуна оцу махкана ах сов къам чу йоьллина цхьа тукхум аьлла. Иза хьерадаьлла хӀума олу иштта чунах. Важа бархӀ тукхум аьлла, тайпанех цхьана тукхамаш дина. А царна хӀун дина тӀаккха? Цхьана тайпанах болу, масала, оцу тайпанах тукхамаш аьлла цара, и тайпане гараш декъна цара, тахана питана ду цунах лаьтташ. Оцу гарех, оцу тайпанах долуш долу яртийн эвланех, кхерчех тайпанаш долуш санна дӀаяздина цара. Маьлхаш чу догӀуш дерг, масала, я чӀаьнчаш чу догӀуш дерг аьлла вай, ала дерш, я шарош чу догӀу. И тайпанаш декъара совнах гараш шай-шайна догӀуш суьрт деш. Ткъа цхьаболчара шайн тайпа гар, шайн гар цхьана тайпанах дуй хуушехьа, тахана и шаьш тӀехьа хьаладоккху бохуш, тайпанаш нисдала гӀерташ, шайна юкъахь а дон цатемаш бу вайна юкъахь лелаш. Къаьсттина оцу тукхамаш ду аьлла тайпанаш юкъахь. Шайн цӀийнан нахаца, шайн тайпанан нахаца мелла а дона гамонаш яхкина эр ду-кх, ачо еана, цатемаш болуш. ХӀокхара уьш тайпа ца лору шайн болу дела, вукхарна шайн тайпа хила лаьа. ХӀокхара догӀу цӀе тиллина тукхум аьлла юкъадалинчара. Иштта цунах баьлла цатам бу и вайна юкъахь. ТӀаккха цундела и шахьарш ша дош ду, тукхум догӀучеран дош ду, вайна юкъахь дона, тахана иштта тукхум аьлла сурт цара хӀоттийначунна тӀехь цхьа барам бу лелаш бан, амма бух болуш дац иза, нийса а дац иза вайна юкъахь. Тайпанаш цхьабосса ду, шен ларамца, шен дахарца, доккха хиларе, жима хиларе ца хьоьжуш. Цхьа тайпа тӀом бой, дукха тӀемаш бой, шиъ-кхоъ доьзал, иттех доьзал бен ца буьсуш дӀадевлла тайпанаш ду вай юхаденлуш. Иштта метташ хилла дехачу дахар чохь, эзар шерашкахь, тӀаккха Кавказ бухе, шинне агӀо, тӀехуле агӀо дӀа а оьхуш, Мисар кхаччалц, Шемахула, и Шема а вай цӀераш йолуш. И дон Демашк олуш ю, цара Демашк олу, Дамаск, Демашк вай дайша йиллина ю иза. Дама а, ялта а дукха меттиг хилла иза. И меттиг вайгара юьйхна дӀаяьллачул тӀаьхьа сехьа хьадаьхкина, тӀаккха Ӏаьржа хӀорд олучохь йина вай иштта меттиг Ялта аьлла, тахана Крым ю иза. Вай маттахь ГӀирма йолуш. ТӀаккха хӀумаш дезар дац вай мостагӀашна, амма вай бух болуш хӀума ду иза. Оцу Крымехь дукха ю нохчийн цӀераш тахана, Жанкой, Цан-Арц, кхин а бохуш дона, Дала йитина цхьацца ларш ю вай цигахь. Сехьа Керч олу гӀала ю, вай Кхерч бу иза. Иштта ДегӀастан олу дош шина хӀурда юккъера оцу Кавказ ломан дукъ царна Кхерч чуьра дӀога Дербене, Дербенте вахьа а доьдуш лаьттина бу ДегӀаста боху. ТӀаккха дехьа оцу гӀажарий, персой, цара и меттигаш хьалоьцуш, хӀорда йисте йолу чу гӀерташ, и меттигаш дӀайогӀуш, Дербен дӀабаьккхина, и меттиг дӀайогӀуш вайгара, мелла вай акха лаьмнаш лоруш хилла уьш, цхьа тӀехь хӀунда йоцуш, тахана Дагестан олуш дерг. Цига догӀун Дала а деш, кегий къаьмнаш охьахийшина цара цигара ши-кхо къам доцург, берриш а тӀебалийна бу Дагестан чохь болу, и кегий къаьмнаш вовшийн шина юьртахь кхеташ боцуш болу, маьӀ-маьӀне тайпанех къаьмнех хьалаехьийна колонисташ аьлла охьаховшийна цара, вайна дуьхьал. Иза вайн дуьхьал болх тахана хьан беш бу уьш, дукхах берш. Царна юкъахь вайх берш, Кавказера берш бохург ду-кх вай. Уьш вайца лаьттина бу, вайца дӀахӀиттина хилла а бу даимна. Дукха берш дуьхьал бу. Иштта и кхин агӀо ю, вай доцца ала леринарг, хӀокху тукхамех бохург дара вай. Цкъа цхьа зама йогӀург хир ю-кх вай уьш луьстуш, нисдеш а. Дала вай тӀаьхье беркате йойла, нийса некъа тӀе нисдала кхетам лойла вайна, шу марша а Ӏойла массо а. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.